Khaise de khan, sob bhal ase na? Acha, apni khan tu eni bi thumbnail para sai kena aise, aro aji laga tu ekdum biya khobor na, ekdum video banabole bi mon nai, hoile bi koa nishina moi khan enika sob mili kena, moi khan family enika sob mili kena manu ke sai kena manu kiba kiba hoise koile toh takhan laga update apni khan karne dia bi biya ase etu na. Etu karne moi apni khan ke kobole ase ki Uncle Mokshing, Tamlu bosti la ase tai na. To tai muri jaise na. Na tai bimar hoi kena aise, moi khan para video banai kena apni khan para eman help kuri dise tai ke. Hoile bi koa nishina, manu la life tu moi khan la hath te nai na. To Isor laga opor te ase. To tai laga din hi thakise. To eneka hoi jaise. To koa nishina moi khan ni dunia te ase, etu dunia te tu moi khan tu doctor nohoile bi ki ki moi khan sob try kure manu ke bachabole tu, hoile bi koa nishina time ahi jaile tu sob manu ekdin na ekdin tu jabole ase. Apni khan bi jabole ase ekdin tu, moi bi ekdin tu jabole ase. To enika hoi jaise aro bishi bad news enika hoi kena ase. Aro tai la family khan para bi moi ke phone kurise ki apni khan laga family, mane moi ke nohoi de, apni khan ke koi ase na. To apni laga family khan para eman modot kuri dise, YouTube family para na. To financially nohoile bi prarthana side te hoile bi eman modot kuri dise, hoile bi uncle ke bachabo para nai, eneka hoina moi ke phone kura to, aya, ki misa kobo na, mon bikhaise de, hoile bi upai nai na. To moi apni khan ke kobole etu video bana to sabi, hoi, apni khan, moi khan milai kena, mili kena sob eman try kurise hoile bi para nai na. Hoile bi moi apni khan ke main to ekta kotha kobole ahise ki enika bhal kam kuri thakibi na. Enika manu dukh pa time te nohoile bi manu bimar hua time te enika apni khan para madad kura karne manu bi ekta, ki kobo, ekta encourage hoi to, aro ekta, moi khali moi ekla nohoi na, dusra manu, manu bishi moi laga saath te ase, moi ke support kuri ase, enika manu bhabi jai na. Aro apni khan tu najanibo, hoile bi, juntu moi kun kun hoile bi video banai diye, aro ki ki hoi na, takhan para moi ke kotha kotha eneka mon chui diye hosa bi na. Etu karne apni khan ke bishi thanks di ase. Aro enika bhal kam kuri thakibi koi kena apni khan ke janai di ase. To koa nishina, tai laga video to nai moi la hath te na. Hoile bi moi thumbnail te photo di kena ase. Aro ekta photo, ekta duita photo yate ene apni khan ke dikhai dibo. To enika hoi kena ase koi kena to apni khan ke janabole ahise. To aji laga to ene eman khata video ase, short hi ase na. Apni khan ke to uncle to mori jaise kobole karne video bana la hi ase. To aji moi la video to yate para hi end kuribo. Morom para like, share aro subscribe kuribi aro moi la next video te log kuribo de. Bye bye.